Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, "Gagauziya gün-gündän" programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauz Yazıcılar Birliinin öndercisi Konstantin Kurdogla. Zaman hayır olsun sizä, Konstantin İvanıç. Çok saa olun, ani genä buldunuz vakıt da geldiniz Baurçu küüyündän katılmaa deyni büünkü bizim kolberemizä. Saa olun, ani teklif ettiniz dä genä sizinnän studiyada bulunêrız büün. Zaman hayır olsun hepsi yaşayannar Gagauziyada. Sanêrım, ani büün dä olacek bir islää oturuş sennän, annadacez, ne iş biz burada bulunêrız. Sizinnän programalar herzaman meraklı, inanınız bana. İi, Allah yardım eder, siz dä meraklı götürersiniz, sanêrım, ani fayda olacek. Çünkü çalışêrsınız ölä üüsek uurda, çok iş yapêrsınız ki bizim gagauz yazımız, literaturamız ilerlesin. Ne iş yaşêêrsa, raz biz o uurda çalışêrız, kultura uurunda, gagauz literatura uurunda, nicä zanaat uurunda, lääzım brakmaa bir iz, bän herkerä bunu söleerim. Raz sana Allah vermiş naşey bir baaşış köktän, talant, yazmaa kiyat mı, osa resim mi yazmaa, osa türkü mü yaratmaa da çalmaa onu, osa oyunu mu, neçin onu götürmemää, nicä deerlär, göstermemää da fayda olsun insana da, diil sade sana. Lääzım yaşamaa ölä, ani fayda olsun insana, devletä, sana bitkidä. Kendini o kadar düşünmä, ne kadar başka. O iş çalışêr, çalışêr, yapêr eni işlär istoriyada gagauzların. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä biliner, Komrat kasabasının primariyası barabar Gagauz Yazıcılar Birliinnän kirez ayın 11-indä haberledilär açık konkursun geçirilmesi için kultura hem incä zanaat uurlarında Gagauziyanın, Komrat kasabasının hep ölä dünneyin başka regionlarından yaradıcılık uurunda çalışan insannar için. Konkurs uzandı harman ayın 1-inädän. Komrat kasabasının 235-inci yıldönümü yortusunda, angısını komratlılar nışannadılar üç gün sıradan, harman ayın 16-sında, 17-sindä hem 18-indä, pek meraklı programaylan geçti bu yıl da, nicä başka yıllar. Hepsi olayların aralarında baaşışlandılar açık incä zanaat konkursun enseyicileri dä. Bu sırada siz dä baaşışlandınız, Konstantin İvanoviç. İstärdim ilktän kutlamaa sizi bütünnä gagauz halkının adından, Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarının adından bölä üüsek, deyecez, şannı ödüllän, var nicä sölemää, çünkü bu çok eder. Ama istärdim ilktän annadasınız, nicä peydalandı bu konkurs? Bu islää soruş. Saa olun, ani kutlêêrsınız. Bän dä alatlêêrım kutlamaa hepsini enseyicileri. Bän bitkidä sölemää, raz sän bana verdin bu lafları. Neysä, kutlêêrım hepsini, kim aldı ilk erleri, kim kabletti ödül. Da ileri dooru da sevinsinär, sevindirsinnär hepsini, insanı, yaşayannarı, gagauzları kendi ii yaratmalarlan. Sanêrım, ani bu bir ii iş. Ama herliçin bän dönersem geeri, te sän nicä söledin, lääzım dönmää geeri. Bu uje üçüncü incä zanaat yarışması. Конкурс искусств, ölä adı onun. Üçüncü seriya yapêrız bu yıl. Ama döndüynän geeri dä annattın, nicä o çekettiydi, tölä kısadan söleyecäm, ani 5 yıl geeri bän açan oldum, ayırıldım önderci Gagauz Yazıcıların Birliin başı cümlesinä. Ozaman bän çekettim sormaa kendi-kendimä dä hem benim kollegalarıma da. Neçin olmêêr bir konkurs, bir yarışma literatura uurunda? Te yazêrız kiyat, kimsä çıkarêr şiir toplumu, kimsä çıkarêr proza uurunda, kimsä pyesa yazêr, nu, kiyat istoriyada, neredä olursa çıkarêrlar. Da всё, yaptık bir prezentaţiya da, o kiyadı aldılar, koydular, neysä, bibliotekalara. Ancak almêêrlar da kimär, avtor kalêr bir tarafta. A bän isteerim, benim fikirimdä işlär dä ölä, lääzım olsun te stimul, lääzım olsun motiv, da olsun daje ilham da ondan sora, açan o ödül kabledecek, baaşış bu kendi yaratmaa için. A ölä erlerdä deyni lääzım olsun yarışma, konkurs. Bizdä Gagauziyada geçmärdi, geçirmärdilär ölä iş. Da bän düşündüm, düşündüm, Marinoglu dedim, naşey yapmaa? Deer, yok bizdä o. Geçmeer, görersin. Yapêrlar şiir uurunda, konkurs yapêrlar. Ama kiyat uurunda, ani en ii kiyat o yıl, yılın başarınca deyecez te. Bir en ii kiyat 24-üncü yılda, te bu yıl ölä geçti o yarışma. Yoktu. Da bän yaklaşêrım, pek islää, neysä, dostluyum primar kasaba, Komratın kasabasından Anastasovlan, Sergey İliçlän. Da Deerim, yakışmêêr mı sän? A sordum kultura upravleniedä. Yok onnarda finans bu uurda. Bän deerim, nu, naşey siläämı aranêrım. A söleyecäm bunu da, upravlenie kulturaylan yapıldı iki kerä. Da всё, o brakıldı. Olmadı başka. Da bän deerim, Sergey İliç, te bak buraya, biz kim bu incä zanaat uurunda, kultura uurunda çalışêr insannar, onnar büük fayda getirer bizim devletä, bizim avtonomiya, bizim okullarda, neçin okullarda, kollectä, universitettä, büük yaşta adamnar da hepsi açan okuyêr kiyatları, ili görer gözäl resimneri, ili işider radio, televizionda türküleri gözäl, taa başka işleyecez oyunları, ozaman naşey, pek islää, biz ilerleeriz kultura uurunda. Ama te o yaradıcılar, ani yaptı onnarı, onnara naşey, bişeycik. Hadi yapalım, deerim, bir konkurs sennän. Deer, ne olsa, deerim, a bän literatura uurunda bän isteerim sade en ii kiyadı, en ii kiyadı yılda çıkarsın, bakmaa, ne olacek. Da vermää ona islää bir ödül. Bir 10 000 rubl, 10 bän isteerim, beş dä yardım verin. Olsun da, olsun stimul, da gençlär dä ardımıza görsünnär. Biz dä sevinelim, bizdä dä olsun ilham, sevinmäk dä. Taa ileri dooru yaradalım eni yaratmalar. O düşündü, düşündü, deer, sän söleersin, daje o az para. Bän kayılım sennän. İslää, şükür, ani o karşı çıktı, sevinmäklän beni sevindirdi. Da o dedi ölä, bän kayılım. Ama ya düşün, da o konkursa katılım taa başka da. Taa ii, en ii türkü. Bakalım, eni türküleri, eni kiyatları bakêr, diil geerdän almêêrız. Ama te o yılda ne çıktı. Da, deerim, islää, bän düşünecäm. Da te ölä, Polina Dmitrovna, bän düşündüm, ani bana genç olacek o yapmaa kararı, положение. Nu, girdim internetä, aarandım, baktım, düşündüm, fikirlendim, yazdım. Da oldu islää bir büük dokument, deyecez, islää, neredä bän düşündüm, ani herbir incä zanaat uurunda kim çalışêr, katmaa bu karara. Nu, o положениедä yazılı, naşey, ne annamaa, ani en ii kiyat. Onun kriterileri, paası, ne deyecez, onun özü, kiyadın özü, türkünün özü, onun paası, ne deyecez, da getirdim açan o положениени, işte, Anastasova bir gün okudu, baktı, deer, islää. Ama katacez en ii, işte, jurnalist uurunda da kişi. Da yaptık onu, ne deeriz, her taraftan konkurs yarışması. Yakışarsa, Konstantin İvanoviç, bän istärdim açıklamaa, angı kategoriyalara görä geçti bu konkurs. Литература, лучшая книга 2022-23 год. Журналистика, лучшая публикация в области журналистики в 2024 году. Изобразительное искусство, лучшая картина 2024 года. Вокальное искусство, лучшая песня 2024 года. Лучший журнал 2024 года и лучший гагаузский танец 2024 года. A o yıl, 2019-cu yılda biz yaptık ilk yarışmayı bu konkursta. Da yoktu orada taa, ne isteer, jurnal, şindi biz onu, oyunu da yoktu. Te görersin, yıldan biz zeedelederiz, onu zenginnederiz, ani başkası da katılsın. Te bir yıl dedilär, teatrdan ölä almaa kişiyi. Gelecää. Gerçi biz unuttuk onu. Nu, unutmadık, ama biz bakêrız, ne o, demää, ne var finans uurunda da, naş vererlär bizä. Da te o yıl biz yaptık ilk yarışmayı. Ama primariya dedi ölä, taa çok Komrat için varsaydı resimlär, türkülär, zerä, ne isteer, Komrat finans yardımı olêr. Annêêrsınız mı? Da o, Sergey İliç annadı, ani paalı iş yapêrız, kim çalışêr bu incä zanaat uurunda. Zerä onnara yok ölä material, deyecez, stimul başka taraftan. Da o deer, bu regionalnıy konkurs lääzım. Bän deerim, regionalnıy. Zerä sade Komrada yapêrsın, oraya katılmayacek başka köylerdän, Gagauziyadan, hem taa başka erdän, neredä yaşêêr gagauzlar. Deerim, ölä yakışmayacek. Deer, regional lääzım yapsın ispolkom. Ama hadi, te sän saygılıysın bana, deer, sän kişi, hem başkası da, kim bu uurda çalışêr. Da bän gidecäm bu uuruna, sovetniklerä söleyecäm, ani yapacez regionalnıy. Bän ona haliz ölä deerdim, ani hem önemli kasaba Gagauziyada, nicä stoliţa bizim Komrat. Bücet tä sizdä büük, hem bu sizä olacek, reyting kalkacek sizin yukarı. Ani aldınız arka, arka aldınız bizä, ani te başka küülerdän dä kablederiz, diil sade Komratın içindä. Komrat içindä yok çok yazıcı, deyecez, yok çok resimci, o kadar. Pek gözäl fikirlär düşünmüşsünüz. Tölä fikirlär bän ona düşündüm dä. İslää, dedi Konstantin. İslää, kararın var, siz deyni Gagauz Yazıcılar Birliin ödünci, al üstünüzä, Hazırlayın, işläyin, çalışın. Bän dä toplayacam sovetnikleri. Yapacez, bizdän dä koyacez te, tenän dä bu karara koydu, bastı, nicä peçatı. Da всё, yaptı, koyalım ilk yarışmayı. Ama sora benim fikirimä, açan geldi vakıt ödülleri vermää, biz primariyada kablettik o zaman. A bän dedim, diil ölä. İkinci açan yaptık, 2020-ci yılda ikinci geçti. Da o zaman bän dedim, ani onu lääzım maasuz yapmaa, açan duuma günü Komradın, da sţena üstündä vermää, da insan da görsün, da tanısın kendi, nicä zanaat uurunda, kultura uurunda kim, Bu sizin düşünmeniz? Kim ödülleri. Benim düşünmem, bän ona verdim. Bu iniţiativa bendän çıktı, halis konkurs yapmaa, bunu da. Da o geldi, kayıl oldu. Deerim, genä sana da olacek pek sevgili sţena üstündä vermää kultura uurunda kişilär ödülleri, kim ensedi bu konkursta. Artık bizim halkımız için yapıldı. Korkunç ölä. Naşon, neçin lääzım saklı bir primariyada, bir komnatada, bir odada vermää. O kayıl geldi. Saa olsun, şükür ederim sovetniklerä dä, hepsinä. Da ki bu yıl üçüncü. Oldu orada birkaç yıl yapmadık, yoktu, nicä deerlär, kolaylıı, onu bän bilmeerim. Ama te üçüncü seriya yapêrız, yaptık, geçirdik bu yıl, 24-cü yılın. Bän pek sevinerim, bu pek önemli, pek faydalı bir iş, diil mi? Kim çalışêr kultura uurunda, avtorlara, yaradıcılara, angısı yazêr kiyat, bän söledim, resim, te siz okudunuz. Geçer kaç? Altı nominaţiya da bizdä geçer bu yarışma. Altı nominaţiya. Hem ii kiyat, ama hem ii kiyat, onda var taa proza uurunda premiya, ne, ödül, şiir uurunda. Söleseniz, neredän hem dä kaç kişi katıldı bu yıl bu konkursa? Bu konkursa, te benim elimdä protokol, te bu protokol, jüri. Lääzım sölemää iki laf taa, ani bän şükür ederim jüriyä, angıları uje te bennän üç sıra diişlär, orada bir kişi sade. Bilä çalışêrız, ayırêrız, kim verdi bizä danış, kim verdi zayavkayı, da bakêrız, sesleeriz türküleri, açêrız, aktarêrız, bakêrız kiyatları, siirederiz monitorda bu türkücülerin, nesä, bu roliklerini, oyuncuları, naş bizdä var, kim, naş var, nu, isteerim sölemää, birkaç ay biz toplêêrız, bana hepsi yollêêrlar, nesä, elektronnıy versiyaları, yollêêrlar türkülerini, kiyatlarını, da biz sora Komratta oturêrız, ne, turetskiy bibliotekada oturêrız, Atatürk bibliotekasında jüri bän kendim genä topladım. Jüridä girer ekspertlär her iştä. Türkü uurunda ekspert Marina Kısa, kolecdä üüredici, şannı, nesä, bizdä Gagauziyada bir çalgıcı, türkücü. Marina Kurä, direktor, önderici, Dom kulturanın direktoru. Bu Pometka Vasilisa, nesä, önderici uşak bibliotekasında. Bän, nicä deerlär, önderici jüridä bulunêrım. Sora Peeva Nina girer resim uurunda, Valera Kısa sovetnik uurundan. Te biz toplanêrız da açan oturêrız, saa olsunnar, pek islää işledik, pek ii, dooru ayırdık. Çok oldu dartışmak orada, nicä deeriz, spor, bakmaa angısı islää. Ama bu yılkı konkursa katıldı, где-то var 16 kişi, benim sayımdaydı. Benim sayımda öläydi. Herbir janrda, herbir nominaţiyada. Sade Gagauziyadan mı? Diildi, biri diildi sade Gagauziyada. Bän bunu da açıkladım, ani Gagauziyadan islää, bizä, deerim, nu, lääzım, eer şindi даже Turţiyada yaşêêrsın, da o yazdısı kiyat gagauz dilindä, gagauzlar için, istoriya için mi, osa peet mi, biz lääzım kabledelim. Nu, ötedä yaşêêr, ama o bizim gagauz, bizim için yazêr, da kayıl geldi jüri. Nu, sade vardı bir jurnalist, nesä, bu Ukrainadan, bencä, annadım, o katıldı bizä jurnalist uurunda, verdi işini. Te tüplä, bän sana söleyecäm, ani çekettim annatmaa da, 16 kişi katıldı, hepsicii. Açan biz oturduk, sora jüri çekettik, ondan var paylaşları. Kiyat uurunda vardı çok, ama var kiyatlar, ayırdık te hem ii kiyatları, hem ii türküyü, hem ii jurnalist uurunda, Sän söledin te. Sizin olacek kolayınız birazcık taa sora açıklayasınız bu konkursun, söleyecez enseyicilerinä, ama şindi teklif ederim, siiredelim portretleri açık konkursun geçirilmesindän, angısına siz yapacenız komentariy, ondan sora ilerledecez bizim konumuzu. Saa olun portretlär için. Yapalım ölä. Bir bak, burası olacek. Bu te jüri bizim işleer, çalışêr Atatürk bibliotekasında. Biz toplanêrız yapmaa nestä, çıkış, konkursun çıkışı. Bu uje te sţenada, açan yıldönümünü, 235 yıldönümü duuma günü Komratta, sţena üstündä vererlär ödüllär. Te Anastasiya verer. Benim ödülüm da, Kurdot Konstantin. En ii kiyat. En ii kiyat. Te burada bizim jurnala vererlär. Nestä, Gagauz yazıcıların birliin jurnalı, ensedi dä ona da vererlär ödül. Anastasiya, te bu. Bu nestä, kiyat. Uzaktan görerim. Kiyat, kiyat. Aha, Danajın kiyadı. Bu benim kiyadı, en ii kiyat, te bu proza uurunda toplama, nestä, «Заметки охотника», o aldı ilk eri proza uurunda. Коллектив Союза писателей, da? Писателей. O bizim jurnalımız, Gagauz yazıcıların birlii aldı ilk eri. Konstantin İvanıç, siz nicä Gagauziyanın anılmış yazıcısı, yaşayanı, şannı üüredicisi, söleseniz, zamandaşta var mı bizim gençlerdä potenţial yaradıcılık uurunda? Gençlerdä mi? Ya, artık söleyecez o insannarda, angıları katılêrlar, söleyecez, konkurslara türlü. Nu, te bakın buraya. Bu, eşim, yaptığın çıkış, te bu bizim konkursu, ani geçirdik incä zanaatta. Ölä dä bän bilerim, nicä sän deersin, bu uurda biraz çalışêrım, hem öndürcüyüm. Ama bu konkursa te türkü uurunda vardı gençlär, onnar aldılar ödül. Bakın buraya, Nikita Panayotov, kaç yaşında o? Te ona verildi ödül. Kösä, nestä, çocuk Tomaydan, Tomaydan, ay, şindi bulacam onu. O da genç, o da genç, nestä, çocuk. Bän dä sayêrım, ani Danajı Galina yazêr şiir, yazêr, nestä, proza uurunda da annatmak. O da ensedi o kiyat uurunda. Uşaklar deyni kiyat, o da aldı, nestä, er. O da genç. Potenţial var, isteerim sölemää. Burada bu türkü uurunda taa var. Şindi burada bakacam, okuyacam. Bän onnarı tutmadım hepsini aklımda, ama kişilär taradılar, angıları var gençlär dä, var kim uje çoktan çalışêr bu uurda da, onun var kiyatları mı, anılmış adamnar da, deyecäm, onu da deyecäm. Ama bizim Gagauziyada ardımıza geler gençlär dä. Şükür ederim, ani bırakılmêêrlar. Da var te, var bizdä Komrattan, o, Komratta da var, Kongazda Mariya Çebanova hazırlêêr kendisinä şindi sbornik, te, nestä, şiir toplumu, deyecez, peet toplumu. Baurçuda Aleksandr Telpis çıkardı bir şiir toplumu, «Боль души». Yarısı gagauzça onda, yarısı rusça. Olga İvoglu hazırlêêr kendisi peet toplumunu, şindi çıkacek onda. Anjela Mutkoglu hazırlêêr kendi, nestä, şiir toplumunu. Ölä deyecäm, ani var taa kişilär, var Aydarda da kişi, Çadırda da var, Panayotova Svetlana var. Bän savaşêrım onnara yardım etmää, te nicä önerciyim Gagauz yazıcıların birliinä. Ani bizdän sora da verelim, deyecekler, diil verelim, kalsın bizdän sora da kişilär Gagauziyada, kim götürecek bizim bu literatura uurunda, üüsek uurda işi. Da yazacek hem eni kiyatlar proza uurunda ya da peet uurunda, da bitmesin gagauz literaturası, bitmesin gagauz resimlerin uurunda işlär, türkücülär, nestä, oyuncular, da, nicä deeriz, bir laf, onnar hepsi kultura uurunda. Orayı katılêrız. Şükür Allaha, ani var. Bän sayêrım, ani var ardımıza potenţial. O, kimisi kabletti ödül dä deerim, kimisi dä taa şindi yaradıcı yolda çıktılar. Onnar gideceklär, onnar yalnız yardım arka. Sade lääzım deyim taa bir kerä, bän vardı sizin peredaçada sölediim, hepsinä, kim yazêr çoktan, kim taa şindi çekeder yazmaa, ili hazırlêêr kendi şiir toplumunu, proza uurunda mı toplumunu, isteer finans yardımı. Bän söledim bunu, söleyecäm dä. Da ozaman olmayacek problema. Zerä bana var çok gençlär, talantlı, yazmışlar ona peet ya da proza, yaklaşêrlar: Konstantin İvanıç, isteeriz çıkarmaa te bir şiir toplumu ili naşı, nicä? Bän annadêrım ona nicä. Açan onnar işider, ani onnar lääzım kendi parasını koysunnar redaktora işlemää deyni. Bizdä yok redaktor, ani parasız, bu problema büük. Te burada yakışêr onu açıklamaa. Deerim, lääzım bulasınız redaktor, bän ona söleerim, kim yapêr redaktor. Redakţiya kendinä isteeler. Redaktirovat deer gagauz isteeler şiirleri. Rus dilindä dä olsun, gagauz dilindä dä olsun, onnar alêr para. Bän dä ödeerim çok kerä. Sora lääzım dizayner, lääzım kabını yapmaa kiyadın, sora lääzım maket yapmaa, da biraz harcanêrsın. Avtor, kendi yaradıcı harcanêr. Onnar прямо сразу söleerlär, deerlär: ne sölä, bän lääzım taa harcanayım da mı? Bana lääzım ödesinnär para, diil bän lääzım harcanayım. No, bir taraftan ölä, ama te onnar annamêêr onu. Sanki biz yapêrız bir iş, islää iş, para için mi çıkêr? Ne, diil para için, o istämeer harcamaa kendisindän parayı. Annadım, ama çünkü büünkü gün ölä durum bizdä Gagauziyada, elbetki bileriz, ani finans tarafından etişmemezlik var. Nu, где-то yardım ederlär. Ne andası yardım ederlär dä, sizin dä kiyatlarınızı çıkarmaa, çıkarmaa deyni yardımcı oldu bakannık komiteti dä, bileriz. Bakannık komiteti. Elbetki. Yardım olêr, olêr, olêr. Nu, bän söleyim, te ne var onun fikirindä gençlerin, sän deersin ki, her kerä. Biz kolaydı sat para için yazmaa, Polina Dmitrievna. Hiç yazmayacek. Diil, bän dä şindi söledim gençlär için, hep, Konstantin İvanıç, siz annarsınız deyni dooru. Biz hepsimiz lääzım bilelim, ani biz yapêrız bunu diil kendimiz için, biz yapêrız bütün halkımız için, onun ilerlemesi için. O bizä Allahtan verilmiş. Dooru. İnsanı sevindirmää yaratmalarlan, açmaa onun istoriyasını, sevindirmää eni yaratmalarlan, annatmalarlan, başka işlär, ne var kultura uurunda. Hot olsun resim, kartinalarlan. Bölä uurda konkursların geçirilmeleri vererlär büük stimul yazıcılara ileri dooru yaratmaa. Hepsi mi enseyicileri, tarayıcıları büün açıkladınız, Konstantin İvanıç? Hepsi mi nominaţiyalarda? Baksanız, buradaki protokolunda yazêr, bakın buraya, neştä, bu nominaţiya, deyecez, en ii kiyat proza uurunda, biz dä söledik. Ani «Заметки охотника», benim kiyadım ensedi. İkinci nominaţiyada poeziya, Danacı Galinanın kiyadı «Herkezinä susaktan». 2022-nci yılda çıkarılma o kiyat. Hem dä ona poetlär o premiya, o ödülü Yergogu Alönalan, angısının kiyadı, şiir toplumu «Sevdim, severim, sevecäm». Te o kiyat. Pek meraklı kiyat. Pek meraklı, pek üüsek orada yazılı. Ama o, burada naşey yaptı jüri. Yakışmêêr vermää birinä o ödülü, zerä Galina Danacının pek faydalı ii kiyadı uşaklara deyni, uşak başçasına deyni. A Alönanın herbir, deyecez, kişiyä, küüdä, büüklerä dä, küçüklerä dä. O iş onnar poetlär o şiir uurunda. Sora burada yazêr, nicä голоса, nicä verdilär sesini, hepsi bir türlü verdilär. A vot istoriya hem publitsistika uurunda Bulgar Stepanın kiyadı «Первый иллюзион Комрате». O kiyadı o представить etti. Da o taradı, aldı ilk eri. Ama genä poetlär orada. Benim kiyadıma da bän istämärdim, deerim, bendä var uje bir ödül, ama o kiyat 22-nci yılda «Полёт в вечность», Afganistan cenk için. Ona da verdilär ödül, ikinci erini, deyecez. Sora verildi türkü uurunda Mihail Paçi, Kongazdan anılmış o uje türkücü, yazıcı, «Avcı türküsü», onun ölä bir türkü, ani verdi rolik bizä, biz siirettik, baktık da o poeti ödülü Stoykov Eduard, te, bän onu aklıma getirämärdim, onun o genç çocuk, «Yaşasın gagauzlar», te onun türküsü aldı, deyecez, ilk eri, ikisi poettilär ödülü Mihail Paçiylän. Sora estrad uurunda, vokal uurunda bu народная песня, bän unuttum, halk türküsü. Biz orada ölä yaptık, poettik orada. A vokal türküsündä Panaitov Nikita, genä genç çocuk, poetti türküylän «Sana, mamu», «Sana, mamu» türküsü, Arnaut Viktoriyaylän, görersiniz, hepsi gençlär, türkü «Seni severim». Te onnar ikisi poetlär bu nominaţiyada vokal uurunda. Lääzım sölemää, ani Burada biz sţena üstündä nestä kim yazdı lafları, kim koydu muzıkayı, onnarı da andık. İ hızlıca sölediyim, en ii resim sayıldı Vornikova Natalya, onun resimi "Kilim" adı. Bejenar Praskovyalän Komrattan "Мой любимый Комрат", te onnar ikisi resimnän pay ettilär. Hem dä Mariana, taa iki ödül verdik, kim diil, deyecez, profesional, a, deyecez, sever yazmaa, это resim. Kaçan şi Marianna hem dä Jekova Vera aldılar, deyecez, natürmort uurunda, живопись uurunda aldılar. Onnar da o. Hem Valeriy Kısa, ona verildi ödül jurnalistika uurunda. O "Род мадьяр и род сербинок в истории Комрата". Pek meraklı bir önemli iş, istoriya Komratın aaraştırıcı. Hem bitkidä en ii jurnal için verildi te buna, Gagauz yazıcıların birliin jurnalına, ana dilindä jurnal. Te onun ödülü. Hem dä bitkidä en ii oyunu, "Лучший гагаузский танец". Значит, o verildi oyunculara, evelki oyunculara, oynadılar nestä "Танец весна". Te o Komrattan ölä ansambl, ona verildi. Te tüplä çıkışlar, başarılar bizim bu konkursta. Hepsinä verildi, bän nicä söledim, sţena üstündä, açan oldu büük yortu, duuma günü kasabanın, nestä, Komratın, primar Anastasov kendisi verdi te tüplä hepsinä diplom hem dä sertifikat. Saa olun, Konstantin İvanoviç. Benim kollegam gösterer, bizim programamız yaklaştı sonuna. İsteerim taa bir sıra bütün Gagauziya radio televizionunun, cümlä kompaniyanın uzmannarının adına kutlamaa sizi, kutlamaa hepsini, kim o katıldı bu konkursa. Allah baaşlasın saalık, uzun ömür hem taa çok yıllar yaradasınız. Ama isteerim bitkidä eklemää senin laflarına, saa ol. Pek, pek, pek bu sevinmäk. Bölä konkurslar lääzımnı bizä, kim kultura uurunda çalışêr, motivaţiya olsun, ilham olsun, hem saygılık olsun, hem insan da görsün kendi. Zerä bu insannar kultura uurunda naşey yapêrlar. Yazêrlar, göstererlär gagauz kulturasını, gagauz istoriyasını. Bütün dünneyä paylêêrlar onu, göstererlär. Ondan paalı var mı? Yok kana kultura, naşey deerlär, yok halk. Yok halk. O iştä dördüncü konkursu bekleeriz, teklif bölä lääzım olsun, ispolkom uurunda da, kultura uurunda da Gagauziyada konkurslar lääzım geçsinnär, region uurunda. Saa olun. Sanêrım, ani büünkü körüşmemizi sesleyeceklär Bakannık komitetindä çalışannar da esaba alaceklar onu, ne sölediniz büün. Elbetki, lääzım alsınnar esaba. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauz Yazıcılar Birliinin öndercisi Konstantin İvanoviç Kordogla. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.